Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Biren Jamatia romjak bono phiyokna bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Biren Jamatia romjak bono phiyokna bagwi joto chobao phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Biren Jamatia no phiyogwi ma ronai. Ma ronai, ma ronai. Biren Jamatia no phiyogwi ma ronai. Ma ronai, ma ronai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Indefinite. Indefinite ni bagwi chwng bon dakhok kha, sal bwswk wngnai chwng siya je yok yasak. Phung bo kaham, tini joto sara Tripura ni chini media sing nai tongnai, borokno jotono phunukmung. Chwng tini oro Rayo Point o lama kasomani total killa bon hi chwng dakhokmani main karon hwnkhe chini elakani bidhayok tabok speaker borom gwnang Rampada Jamatia jebabi uskanimulok boni video chwng message viral nukha. Omo hai khe uskanimulok khaiwi chini youth rokno jole rwna naiwi je jago kisa omo wnglai laha, kok banglai laha. Incident wng laha Killa bisigo. Bono twiwi jeba case rokha. Haini bagwi chwng bono roman miya phro roi twlangmani chwng bono gosei namaiya. Uskanimulok kok sawi jole rwwi hakhe incident khai rwwi hwnkhe bo case rwphiwi chini borokno roromani tini chwng Hiren Jamatia miya phro roi twlangjago, chwng bono jekhe phano phiyokmani bagwi je phiyok ya sak chini killano chwng omo hai kheno bon khe tongrwnai. Immediately chwng boni release chwng naio. Aswk jotono.